يا رمضان، يا رمضان، جئنا إليك بالغفران. Sebulan lamanya menjalankan puasa. Kan, nèka, makè lagu kan lebur, yâ, Ka'. Ta' padâ bân laguna rèng Tobâi, ro. Koca'è. Kan amè akotor semua. Cicak sebâ di kanto kan lekkas, yâ. Oke. Jhâ' ghulâ karè dântè'an nyangghu kèng burung, dâ' emma dântè' Pak Umar di dinna' sampèyan. Kuat sampè' jam tung. Jam tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè bungkol duwâ'. Ayo, ayo, ro, ro, apa, jhâ' ghighil la colpak kabbhi. Omor 80 la dâ' iyâ kan dâdâ, Bu, bhender. Kakè mon ngatèla' parabân raddhin lo ta' terro. Lo bisa, yâ. Mon la towa jhâ' dâ' bâdhina, na. Masa, wa? Kerso. Kerso dâ' remma, wa? Yâ, ker-ker jhâ' ta' maso'. Kok? Abu Qonita. Mudah-mudahan Abu Qonita bisa menjadi salah satu sarana dan prasarana untuk media dakwah. Awas. Orang mati itu bagaikan orang yang tenggelam di lautan. Orèng tinggal omor nèka padâ bân orèng tasellem. Napa persamaan orèng matè bân orèng tasellem? Sè partama, orèng tasellem è tasè', tasè' nèka ta' kèra abhidhâ'aghi orèng. Sèra'a bhâi mon kadhung ollè talebbu ka aèng, bi' aèng pagghun èkalanyo'. Dhâddhi aèng nèka ta' tao, sè takellem rè apa Jokowi, apa Pak Camat, apa Pak Kalèbun. Ta' tao aèng. Dhâddhi bânnè kapan Jokowi, jhâ' patakellem presiden, enten. Oh, arè carèk, cèng leddhâghi marè. Wah, kok. Bhunten. Aèng ta' onèng bhidhâna Jokowi bân carèk, ta' onèng. Aèng. Coma sèttong bhidhâna, lempo apa koros, yâ. Mon lempo kro ghâncangan matè lekkasan, yâ. Sabâb paduli nyellem, mon koros bâk laonan, kèng padâ matè marèna. Dhâddhi orèng takellem è aèng nèka, aèng adâ' bhidhâna, hadirin. Baik sè takellem kèyaè, baik sè takellem ustad, baik sè takellem rèng tanè, sè takellem orèng soghi, sè takellem orèng malarat, mon la kadhung talebbu ka aèng, hadirin, maka bhâkal nyellem ka dâlem, karna aèng ta' tao abhidhâ'aghi manossa. Padâ bân kobhurân. Kobhurân nèka ta' onèng bârnana orèng. Kèyaè, ta' onèng kobhurân, Ka'. Nah, dhâddhi sè kèyaè nèka karo kèng ètobâi rèya, Ka', sè bâdâ kèyaè. Mon ka kobhurân adâ' kèyaèna. Ongghuwân. Ta' osa ka kobhurân, Ka'. Ka Mekka bhâi kèyaè jiyâ èlang, Ka'. Èngghi napa èngghi? Sapora, è kanto kèyaè rajâ mon lèbât manjheng orèng. Coba la atobâ ka Mekka, mon ta' èyedda' rèng celleng sokona, yâ. Apa kan èngghi? Ta' osa ka kobhurân, ka Mekka bhâi èlang kèyaè. Pejabat, dhunnyana bânnya', èlang. Kobhurân nèka ta' onèng napa-napa polè sapora, napa-napa polè karo orèng tobâi, hadirin. Siti Fatimah, pottrana Kanjeng Nabi, èkobhurraghina bi' Abi Dzarrin. يا قبر، أتدري من التي جئنا بها إليك؟ هذه فاطمة بنت رسول الله وزوجة كرم الله وجهه وأم الحسن والحسين. Kobhurân, sènga' kakè jhâ' la-nyala, yâ. Sènga' kakè jhâ' cem-macem. Sè èsa ka kakè Siti Fatimah. Siti Fatimah jiyâ pottrana Kanjeng Nabi. Rajina Sayyidina Ali, rèng seppona Hasan bân Husain. Sènga' jhâ' la-nyala kakè. Makè la tana, makè bhumè mon la-nyala, calaka kakè. Kobhurân bi' Abi Dzarrin èkoca'è. Anamè akotor semma. Cicak sè bâdâ kanto kan lekkas, yâ. Oke. Jhânjhâ' ghulâ karè dântè'an nyangghu kèng burung, dâ' emma dântè' Pak Umar di dinna' sampèyan. Yâ, nyangghu kèng èghibâ buru aèngnga. Oke, sakalangkong bagus nèko orèng Madhurâ. Akhlak luar biasa, Ka', èngghi. Iyâ, kèng mon cekko'-cekko' matè, Ka', mon. Agus tuh agina terlanjang, ah. Ngamen nèko. Apa? Lanjhâng omor maksudnya. Oke. Ambi' ètekkem, napa sih? Oh. Adhu, macem ya mbak molè nèko' nè. Pak Kalèbun, jâgâ'aghi Pak Kalèbun nèko'. Enga' ghulâ nelponna karo mamon, Pak, ta' molè lem-malem kèdhi' kèng ya mbak ètobâi ko'. Cè' pèlak. Lèbât dinna' bisa buru dâ' essa, Pak Mahmud. Èngghi, Ka'. Bâdâ bâcaan neng Facebook kassa. Kalau bisa dipersulit, kenapa dipermudah? Iyâ. Wis, dâpa' ghân dimma ghellâ' lèlang la. Nèka panèyaè. Lem, anèka mè' duwâ', Ka'. Nah? Pon. Dhâddhi kobhurân, èbâlina polè. Tasè' bân kobhurân nèka ta' onèng abhidhâ'aghi orèng, Ka'. Ta' onèng abhidhâ'aghi orèng, ta' onèng. Kobhurân nèka napa-napa polè orèng tobâi, hadirin, napa-napa polè orèng kokop Bhângkalan. Siti Fatimah kobhurân ta' onèng. Ketika bi' Abi Dzarrin, sènga' kobhurân arè pottrana Kanjeng Nabi. Kobhurân pas nyambit bilisanin fasih, kalabân bhâsa sè jelas, sampè' orèng sè bâdâ è dhing kobhurân ngèdhing ka jâwâbbhâ kobhurân. Napa jâwâbbhâ kobhurân? "Ma ana maudhi'u dzi nasabin wala hasabin wala malin, walakinni maudhi'u man kasurat hasanatuh." Sèngko' kobhurân bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat, bânnè kennengnganna orèng tèngghi dârâjhât, bânnè kennengnganna orèng andi' dhunnya bânnya'. Sèngko' kobhurân kennengnganna orèng andi' amal sholeh. Sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla bânnya', salamet. Sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla jhubâ', calaka'. Siti Fatimah sè maso'a, kobhurân ghi' ajâwâb sanèka. Siti Fatimah, apana polè karo Bung Tima rèya? Siti Fatimah, hadirin. Bi' kobhurân èjâwâb saka'dinto, napa-napa polè ghulâ bân sampèyan. Sapora, Kholil Yasin matè. Sampèyan pas noro' ngobhurraghi kobhurân. Sè ngajhâk cem-macem, yâ. Arè sè èkobhurraghina Kholil Yasin, yâ. Bâdâ na'-kana' nè'-kènè' ro kèng bâghânteng. Yâ ghâllu ra ghâllu. Arè sè ampo ngebek-bek tas kodiyum ro. Arè sè ngampo acara marowa. Sè ngajhâk li-ghuli, Kholil Yasin, rè. Kobhurân ro nyambit kèng sampèyan ta' ngèdhing, Ka'. Apana polè karo Kholil Yasin, makè sè ngoca' maso' emper co'a kabbhi, ko'. Ta' onèng abhidhâ'aghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan soghi è dhunnya, jabatan tèngghi è dhunnya, paraddu è dhunnya. Mon terro salametta, torè ghibâ matè, jabatanna ghibâ matè. Terros, dhunnyana ghibâ matè, paraddu ghibâ matè. Dâ' remma carana? Pon ghi' paraddu, torè ka paradduna angghuy semma' dâ' ajunan Allah, ngajhâk orèng semma' dâ' Allah. Pon ghi' èberri' dhunnya soghina ghibâ ka akhèrat, yâ torè pasoghi. Kèng coma mon andi' dhunnya jhâ' sabâ' è atè, pala mobil sabâ' è garasi, pala ghellâng sabâ' è lengngen, yâ, Bu'. Pala sello' sabâ' è tonjhu, jhâ' sabâ' è atè. Mon sello' ongè sabâ' è atè, pas sombong, adir. Makè ta' parlo, pas noddu, "Pèrèng, Lè', pèrèng, bâdâna, Lè'." Aslina kèng matawa sello' ong sè è dinna' jiyâ. Andi' mobil, jhâ' sabâ' è atè, Ka', sabâ' è garasi. Akhèrra mon èbâ' è garasi, ta' cerrè', kabâlâ, kana' è roma mobil ta' andi' empa'. Sapa sè parlo, tatangghâ bâdâ sakè', konè'è, apana polè sèyang, makè malem jâgâi, ghibâ tang mobil. Ètèmbhâng kakè ka roma sakè' nyalter 500.000, ngèbâ ta' andi' bhâi, 450. Hah? Ajiyâ, jhâ' la 500 bân 450 èkabâlâ padâna. Pas nemmo dimma 500 bân 450 padâ. Yâ, dinah la ngèbâ sè 500 kan la apal ta' andi' sè 450. Apa? Nyangko ta' ollè roko' Ji Samsu du bâddhâ, Ka', sè. Dhâddhi, sebagaimana kuburan ta' onèng ngabidhâ'aghi orèng sè takellem. Sebagaimana lautan ta' onèng ngabidhâ'aghi orèng sè takellem, kobhurân ta' onèng ngabidhâ'aghi sèra orèng sè bhâkal maso' ka kobhurân nèka, hadirin. Maka, sèra sè bhâkal salamet? Sèttong. Orèng sè amalla bânnya' nèka bhâkal èpasalamet kalabân kobhurân. Amin. Mangkana kaulâ bân sampèyan sè andi' dhunnya, dhunnyana torè ghibâ matè. Ma'lè kaulâ bân ajunan è kobhurân èghâressa. Orèng sè asodâko nèka ta' osa ka akhèrat, Ka'. Ghi' è kobhurân la èghâressa. Mangkana Allah acarèta è dhâlem Al-Qur'an. Orèng matè nèka jhâ' sakènga odi' polè bânnè hajjiyâ, bânnè apasa'a. Orèng matè nèka jhâ' sakènga odi' polè bânnè umrowa, tapè asodâkowa. "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akum minas salihin." Nèka cerrèngnga orèng matè. "Ya Allah, kaulâ jhâ' ta' dhuliyâ matè, pèssè bi' kaulâ sombhângngaghi ka masjid. Kaulâ jhâ' ta' dhuliyâ matè, bâghiyâ ka madrasah. Orèng mèskèn èberri'na, jhâtèm èparèngana, embu'ung èkabina." Iyâ, mon embu'ung èkabin kan ka jhâtèmma bisa aberri' ètto'. Jhâ' ghellâ' mon bâdâ sè endâ', mayu, na. Dinah mon karo duwâ' jhâtèmma pacangko', Bu, mon. Kobâtèr, mon. Ella jhâ' ghellâ', Ka', ko', na. Wala bâdâ jhândhâ ghur-nganggur, na, mon. Oh, bânnya' èko. Kèng sè ngoca' bânnya' omor 40. Iyâ, omor-omor 22 rowa, bi' iyâ. Mon omor 40 sapora ta' èdhi' ghulâ. Lèya' ghâllu. Iyâ, nyarè ghi' sè ghân-bâghân rowa, mon la nyèyor dinah ghâi kowa ghâi jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, korang 10 mennit. Yâ, betul-betul ka 10. Hah? Nah? Sampè' malem. Dâremma, dâremma. Sampè' kol 2. Apidato sanèka ghulâ sampè' kol 2. Apa? Dan 3 jam. Oh, polana lambat. Rèken ro pidato sampè' 3 jam ghulâ. Sapora, Ka', mon 3 jam ngonjhâng diesel bhâi, Ka', jâ. Jhâ' ngonjhâng ghulâ. La kèdingngaghi makè sampè' maghrib, ded, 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 iyâ, juwa. Bu, teppa' karè kampong ngapa dinna' rè, Ka'? Sampè' kol 2. Ongghuwân, Bu. Kowat sampè' jam tung. Jam tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè bungkol duwâ'. Dâ' dimma pangajhiânna rè? Andhâm. Wah, ha, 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 iko. Adâ' mon nyanyi Roro Kidul saghellâ'. Ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ jhâ' bâghi entar polè, Ka', Ka'. Ghi, ta' langkong. Pa' Kalèbun dâta'aghi, ha? Oh, Pa' Sa'i jhâ' bâghi entar polè ghulâ ghu'. Pa' Sarè, Pa'. Wa ghulâ bâdâ noro'-poro' dâ' enna' nèya. Mon ngonjhâng ghulâ polè, talè'è ka bungkana ajâm, jhâ' bâghi noro'. Nèro bherri' lagu èko. Mè' ta' ngonjhâng Putra Buana, Bu. Ngonjhâng engko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi sè partama, hadirin, kobhurân ta' bisa abhidhâ'aghi sèra'a saos, kecuali orèng sè bânnya' amalla bhâkal salamet. Lah, torè mon padâ kèr-pèkkèran, ommat Nabbhi Muhammad nèka amalla palèng sakonè'. Mè' ta' sakonè' ajhâ' odi' nèng 60 taon, Pak. Odi' nèng 70 taon. Ommat Nabbhi Nuh 800 taon, 900. Ommaddhâ Nabbhi Adam 1000 taon, 1100, 1200. Burèng tobâi dimma bâdâ omor èbuwân, jhâ' omor 100 bhâi rempa'. Èngghi napa èngghi? Abu, ta' osa 100, Ka'. Omor 80 bhâi mangkèn ta' bârâ' tèmor, Ka'. Ètanya'aghi, "Kakè terro apa, tè?" "Oh, la, la. Oh, la, la. La, tuwa ngangko, rè, ya. Ya, tè, terro apa, jhâ' ghighi la colpak kabbhi." Omor 80 la dâ' iyâ kan dâdâ, Bu, bhender? Kakè mon ngatèla' parabân raddhin lo ta' terro. Lo bisa, yo. Mon la tuwa jhâ' dâ' bâdhina, na. Masa', wa? Kerso'. Kerso' dâ' remma, wa? Ya, ker-ker jhâ' ta' maso'. Ko'? Omor 80 saos mangkèn, abu, la ta' bisa, jhâ' ghellâ'. Pas ta' matè, sampèyan omor 80. Ko' sapè ta' bisa, Ka'. Ko' sapè èpamaso', èkaèlè-kaèlè, pakalowar pagghun bungkol, è. Èlo ko' sapè èsepsep. Makè la bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel jiyâ. Nangghing konè'è. Kan èngghi, kan? Ommat Nabbhi Nuh 800, 900, hadirin. Ommat Nabbhi Muhammad 670. Setiap ommat noro' nabbhina. Ommat Nabbhi Nuh, 850, 850. Ommat Nabbhi Muhammad, palèng kappra 63. Karna ommat noro' nabbhina, Kanjeng Nabbhi omor 63 taon. Sampèyan standar 63 nèka tinggal omor. Ngen-kangen, Ka', ghi'-ghighi'. Mon mangkèn omor 40, korang 23, jâ. Mon mangkèn omor 50, korang 13. Mon mangkèn omor 60, korang. Kèng mon sè ngajhi sampèyan omor 60, 2 taon, 11 bulân, 29 arè, yâ lagghu' marèn dhuhur, jâ. La sambi nyarè labun potè, Bu, ta' èparèpot. Kèng mandhâr ghi' lanjhâng omor, yâ, Bu. Mandhâr bi' Allah ghi' patekka hajhât. Tapè tinggal, hadirin. Kobhurân bhâkal masalamet orèng sè bânnya' amalla. Nabbhi Muhammad amalla palèng sakonè', jhâ' kobâtèr. Bâdâ duwâ' parkara sè mabânnya' amal ghulâ bân sampèyan. Sè partama, Ramadan. Sè partama, Ramadan. Ghân maso' ka Ramadan, dhusana ampon èsapora. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Sebulan lamanya menjalankan puasa. Kan, nèka, makè lagu kan lebur, yâ, Ka'. Ta' padâ bân laguna rèng Tobâi, ro. Obu' lanjhâng loros celleng èri bundheng. Dhu enga' mosèng. Dhu. Ta' laguna rèng dinna', jiyâ. Nah? Jhâ' mon lambâ' makè lagu, Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi. Pamolè kèya, jâ. Duwâ' rè pamolè kadâ'. Panitia, nyarè ghi sepèda, panitia. La pamolè bhâi, jâ. Nyarè ghi sakka'. Mandhâr tèko pokok wâ'-duwâ'ân è lowar, yâ. Haram ghi' akèkèdhâ, kok. Ontong-ontongan marè. Allahumma sholli ala Muhammad. La jhâ' kobâtèr orèng Tobâi makè sampèyan omorra pandâ', amalla sakonè', karna sampèyan èjhâmin ghânjhârânna bânnya'. Mè' bisa, karna kaulâ bân ajunan èberri' sèttong bulân, sè bulân ka'dinto èdhâbuwâghi, "Al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwa." Sèttong kabhâghusân kèng teppa' è Ramadan sè èkalako, ètèkel 1000 kalè. Sakalèyan 1000 kalè, mon du kalè ètèkel 2000. Dhâddhi kaulâ bân ajunan makè omorra palèng pandâ', tapè amalla lebbi bânnya' dhâri orèng sè omor 1000 taon. Apa-napa? Karna kaulâ bân sampèyan makè ta' sampè' 1000 omorra, tapè lakona sakalèyan langsung atèkel 1000 kalè ketika èkalako è bulân Ramadan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana, alhamdulillah, sakejjhâ' aghi' maso' mandhâr bi' Allah èpadâpa'a ka Ramadan. Mangkana, Bu, Ramadan sènga' sampèyan, mon bisa, jhâ' sampè' ta' ngajhi. Bulân biyasa kaulâ bân sampèyan sella ta' sempat ngajhi, Ramadan torè ngajhi, hadirin. Mon bisa sampè' hatam sabulân, ngèrèng. Ta' bisa hatam, saparapat, satengnga, saparapat, 10 juz. Ompama ta' bisa sakalè, cè' rèpotta, usahakan malem noro' adarusan lekka. Sehingga ketika budhân èkalkulasi sahataman è darusan, sampèyan termasuk orèng sè nyambung dhâri sahataman, karna toman noro' hataman sakalèyan. Kèng kaulâ setiap pangajiân selalu messen, kèng mon noro'a hataman, nèka mon ta' patè lancar, dinah jhâ' ammèghân. Neng-neng du-paddhu mon mordhâjâ rè, bhâi. Arapa? Sè partama, mon ammèghân sè ngèdingngaghi bânnya'. Sè nomer duwâ', mon ta' patè lancar, nèsèr sè adhânte'. Mon pas èpalpal, èpalpal kapan marè? Shadaqallahul adzim. Èlang adâ' kabbhi molè, na'-na'. Hâ' la kolettung. Mangkana pas ngajhi, "Bismillahirrahmanirrahim." Tatangghâna lèbât nyambit, "Hayyai." Laguna lagu Cèna sè èangghuy. Walladzina kafaru, walladzina kafaru wa kadzabu bi abi. Sè nètènè ngoca' bhâdhuk bân Qur'anna jâ congè ko'. Dhâddhi mon ta' patè lancar, dinah la jâ' amèkan, neng du-paddu jâ bhâi la. La pal-pal Qur'anna jiyâ. Mon ta' tèghâ sebbit jâ' ambu. Ngajhâm la. Dinah jâ' èdhâng jâ' ghulâ ghi' ngallè. Marè dhuhur ka' èngghi. Marè dhuhur ka Mekkasana ghulâ. Hah? Sampè' lagghu'? Nyaku sampè' lagghu', mon sampè' lagghu' naghin ka manto ghulâ, bi'. Mon bâdâ jhândhâ andâ' pangajiân èburungaghi nako' neng dinna'. Ongghuwân, mon nyaku aghâjâ' buktèyaghi mayu, nah. Ayo, mana? Pon, tèghâl makè amalla sakonè' ghulâ bân sampèyan andi' roma. Dhâddhi sampèyan makè omorra neng 60, jhâ' kobâtèr, pagghun salamet, Ka'. Jhâ' kèr-pèkkèran, pagghun bhâjjhrâ, pagghun bânnya' amalla. Ma' bânnya', polana sampèyan andi' Ramadan. Pertama. Nomer dua, ayu, pas molè, rè. Nomer dua, rè. Sè nomer dua, sampèyan jhâ' kobâtèr makè amalla sakonè', karna mon sampèyan andi' pottra, pas pottrana èsabâ' ka Madrasah Miftahul Ulum. Miftahul Ulum, ghi? Èsabâ' Miftahul Ulum Sumber Baru Lapanah, maka setiap pottrana sampèyan ibadah, ghânjhârânna dhâri ana' aghili èkèrèmmaghi ka sampèyan, meskipun bi' ana' ta' èkèrèmmaghi ka rèng towa, mon dhi' ana' ghânjhârânna èkaaghili dhibi', hadirin. Amin, kote. Allah, cengngeng. Itu, Pak, karèng apa dinna' rè mèjè' dâjâna? Dhâddhi, kaontongan sè partama bâdâ Ramadan, ghânjhârânna èkel-tèkel. Kaontongan sè nomer dua, ana'. Hadirin, sampèyan mangkana penting mangkèn ana' nèka torè rabâdin ka madrasah. Anapa? Ketika pottrana ghu'-lagghu' andi' èlmo bâ ibadah, sampèyan tinggal omor. Setiap pottra ibadah, ghânjhârânna aghili ka rèng towa, meskipun bi' ana' ta' èbâghi, meskipun bi' ana' ta' èkhosos, meskipun bi' ana' ta' èyaholen. Amin, Allahumma. Sampèyan sèdhâ, ana'na pas ngajhi. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Ana'na ta' ngosos ka rèng towa. Ana'na loppa jhâ' andi' rèng towa matè, kèng ngajhi. Mon sè ngajhi nèka ollè ghânjhârân 1000, 1000 nèka èbâghi ka rèng towa, bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ilihi, kèng sè ngajhi ghânjhârânna ta' lowang. Dhâddhi kapan ollè 1000 bânnè 500 èdhâng bân rèng towa bânnè, ka rèng towa èbâghi 1000, dhing ana' pagghun 1000. Nèka hebatta mon ana'. Dhâddhi mon dhi' ana' ka rèng towa, tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid, mon dhâri ana' ka rèng towa, èkèrèmmaghi langsung, èbâghi langsung, meskipun bi' ana' ta' èkhosos, meskipun bi' ana' ta' èkèrèmmaghi, mon dhi' ana' ka rèng towa pagghun dâpa' dhibi'. Nèka ngajhi biyasa è bengkona. Napa-napa polè, pas nyalasè ka kobhurna, ètaraghi ka kobhurna. Jhung maso'an, èsabâ' bâriyâ bhâi maso' apa napa polè èsothok. Bâ' ghânjhârân. Ajhi, dâ' iyâ, rakèna. Marè ghi' dingngaghi pabhendher ka' dâggi' kok apa. Sanèka mon dhi' ana' ka rèng towa nèka ta' ghin khosos, ta'. Sanèka, lho. Sapora, pamarè dâggi' kabâlâ Wahabi ghulâ bi' sampèyan. Ta' ghin khosos dâ' remma. Ta' èkhosos bhâi la maso' ghânjhârân. Napa-napa polè ghi' ètaraghi jhung maso'an sanèka. Apa molè kèya, jâ? Tello' jâ, kok. Oke. Mè' bâdâ sè èkowan sè dâ. Pramèla ka'dinto. Pas sampèyan andi' ana' lèma', Bu, andi' ana' lèma', pas abhâjâng kabbhi. Sèttong ana' abhâjâng saarè samalem ollè ghânjhârân 50, karna setiap sèttong bhâjâng ollè ghânjhârân 10. Sèttong ana' saarè ollè ghânjhârân 50, andi' ana' lèma' ollè ghânjhârân 250. Bân arè ollè ghânjhârân 250 dâri dhunnya, hadirin. Nèka mon ana'na lèma', dâ' remma mon ana'na 10, pas dâ' remma mon ana'na salusin, Bu? Bâh, mon lambâ' ta' la biyasa, Ka'. Ta' rèng mangkèn, Bu. Polana bânnya' èn-maènna mangkèn. Osom HP, bâdâ TV, bâdâ sepèda. Mon lambâ' to bâi rèya, sepèda tadâ', HP ghi' ta' osom, TV ghi' adâ' rèng andi', sepeda motor ta' andi', lampu PLN ta' maso'. Marè Isya' ro petteng calèmodhân. Apa polè sè èkalakowa? Yâ ghu-ghângghu bâdâna. Ngghi ta' èngghi? Jhâ' rèng lambâ' nèka lo' tako', lambâ' nèka polana tao bahwa orèng binè' rembi' sakalèyan kayaumin waladatha ummuha. Orèng binè' rembi' sakalèyan, dhusana sampèyan korpas tadâ' sakalè, Bu. Rembi' sakalèyan, kayaumin waladatha ummuha, sampèyan padâ bân anyar lahir kèya, ana' endâ' dhusana, embu'ung dhusana korpas adâ' sakalè. Mangkana rembi' bârâo, Bu. Ma'lè korpas kabbhi. Dhusana. Amin, kok, Bu. Ghân rembi' sampèyan la dhusana adâ' sakalè, pas ghi' sèdhâ, pas èkèrèmè ghânjhârân bân arè mè' ta' salamet temmenan bi' ana' jâ. Mandhâr pottrana sampèyan bâdâ è ka'dinto dhâddhi na' poto soleh bân solehah. Mandhâr èlmona manfaat. Mandhâr èlmona barokah. Bân mandhâr dhâddhi na' poto sè nyellebbhin. Pajhuwâl es krim, Bu. Maksoddhâ mandhâr nyellebbhin ka akhèrat. Artèna, dhâddhi na' poto sè bisa ngangkès dhâri naraka èghibâ ka sowarghâna Allah. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ta' langkong sala lambat dân ghulâ, Ka', ghi. Dhâddhi, èngghi ghulâ lanjut, Ka'. Lanjut ka Mekkasân, jhâ' nong ta' la paghuna pidato ghulâ nèka. Lè bâdâ capo', makè nèng duwâ', Bu, sè penting kènga'è, ghi. Kènga'è, dhâddhi palèman jhâ' bâdâ ollèna sampèyan bânnè. Apa kana'? Tao kèng lebur, bânnè dâ' iyâ. Pangajiân jhâ' bânnè pas kèng urusan lebur, tapè apa kana'? Duwâ'. Apa? Tao. Duwâ', ghi. Tek-katek. Sènga', tèngghâl makè la omorra pandâ' pagghun salamet polana sampèyan andi' Ramadan. Sè nomer duwâ' andi' ana' umat laèn ta' andi' Ramadan, Ka'. Umat laèn makè ana' jannat èbâghi ka rèng towa. Untuk umat Nabi Muhammad èpakhusus sampèyan. Sala èberri' Ramadan, pas ghânjhârânna ana' èbâghi kabbhi ka rèng towana. Mangkana jhâ' kobâtèr, sampèyan sèdhâ'â bilâ'â saos, insyaallah salamet. Ta' parcajâ, mangkat. Ghulâ rèng parcajâ nang-kennang. Sè tello' rè kadâ' sarowana. Nèkè sè laèn noro' bunte'. Sapora, sapora sampèyan ghâjâ kaghi. Sapora. Ok. Engko' orèng. Cè' padâna bân tang binè kakè, Lè'. Korang. Korang ngabit, Lè', yâ. Bânnè pangajiânna maksoddhâ. Enjâ' mè' dhâddhi sè ngoca' korang ka engko' jâ kakè. Korang. Tèkènè sera. Oh. Pon, tutup, mayu. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Ngampong ka sakola'an, lha, apa ta' èbâghi ambu orèng? Pon. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala asli ombâr bân kaèndhângan dâri Kholil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on parèsaghi. Du'a nèka. Du'a. Ngèrèng pas tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وجميع الحاضرين وطلاب مفتاح العلوم Lapana اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. واجعلنا وإياهم من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة ومن أهل الجنة، وأدخلنا معهم، وأدخلنا وإياهم الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Manabi bâdâ bhendher dâri Allah, sala bân lopot dâri dân kaulâ, nyo'on sapora, Bu'. Bân mandhâr tapangghiyâ polè neng kasempadhân sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat. Sapora-sapora sadhâjâ, Ka', ghi. Akhiran, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.